Okay. Bismillahirrahmanirrahim. We are going to continue a little bit. Okay. After we have learned about the sampling, okay, sampling techniques, whether they are probability or non-probability. Okay, remember that probability meaning that each individual or units have equal chances to be selected. Okay, and then as opposed to the non-probability technique, where the elements or individual under the population have no equal chances lah to be selected or pick up as sample. So as to continue, only simple things for the data collection methods. Okay, so we will be introduced to the 4 types of data collection method. Okay, in general lah. Okay. They are personal interview, telephone interview, direct and mail questionnaire observation. Right? We are going to look into one by one. Okay, personal interview ni selalulah. Okay, I believe semua pun tahu kenapa dia buat personal interview. Okay, especially to get the scholarship, to get for the job. So because the employers ataupun the interviewer would like to understand more about the characteristic of the candidate. So that's why they requires personal interview. Okay, ini selalulah diamalkan. In fact dalam secondary school pun ada mock. I heard there are mock interviews. Okay, dia dah diperkenalkan sebagai itu. Very very strong tools or method to make a data collection. Okay, you can observe how the candidate talks, how the candidate communicate with the rest of the team during the session. Okay, so apart from personal interview, okay, kita ada telephone interview. Ramai lagi yang masih gelak. Kenapa masih lagi interview melalui telefon? Ada lagi Okay, for those who have experience, kalau buat loan, okay, usually bank akan call untuk verify certain question, dia akan buat interview. Tu telefon sahaja. So dia akan verify certain things yang kita dah kemukakan semasa kita nak buat loan. Usually bank akan gunakan kaedah telefon interview ni lah. Right? And then direct and mail questionnaire. Okay, direct questionnaire ni kita buat secara print kertas yang kita bagi. Mail ataupun sebenarnya bukan mail lah. Sekarang ni kita sebut electronic questionnaire. Okay, electronic questionnaire. So bila electronic questionnaire ni kita akan bagi kepada responden melalui email ataupun kita buat QR. Okay, kita park our questionnaire dekat Google Form for example, then kita create our QR code for the respondent to access the link. So kita bawa aja QR code tu ke mana-mana. Kalau kita nak bawa dia secara fizikal lah. Then kita ask people or potential respondent to scan and attend our questionnaire. Okay, so that kita dapat data tu secara elektronik lah. Okay, ada yang buat kaedah email. Ni pun masih lagi berlangsung, mail questionnaire. Memang berlangsung. So especially within the organisation, okay, where the employers would like to sometimes would like to understand, okay, or study the happiness index among the employees. So dia akan mail questionnaire, especially from HR lah. Okay. Itu memang selalu. And then observation. So dari observation ni, interviewee, okay, dari observation ni kita tak ada interact dengan tersebut candidate, right? So usually focus macam yang paling-paling famous macam kita buat National Geographic lah. Okay, dekat National Geographic, so where it involve a lot of courses bertahun kalau dia orang nak observe animal behaviour, okay, character, okay. Membesarnya ada setengok hari tu bear daripada dia dilahirkan. Kisahnya bear ni daripada dia baby lagi, masuk cerita bear lah kan. And then sampai dia dewasa dia ada mating, and then
dia hibernate. Masa musim sejuk dia hibernate dalam dia punya hidden places tu, and then deliver the baby semasa dia hibernate. Maksudnya dalam keadaan dia tak conscious tu, dalam keadaan dia masih lagi hibernate. Tahu hibernate ni bukan berjaga berlari-lari, tak, dia tidur, dia reduce dia punya heart rate, dia punya food consumption dalam badan dia. Very very interesting sebab kita baru tahu. Yelah, dah tua ni baru tahu kan. And then dia deliver the babies, beruang, bear. Kita tak ingat beruang jenis apa. Okay. And then baby tu lahir-lahir, dia terus dapatkan direct food daripada dia punya mothers of bear. Mothers of bear dia masih tidur lagi. Okay. Sampailah habisnya musim sejuk. Then slowly they wake up, and then barulah dia keluar dan train pula anak dia. Very interesting lah. So macam mana dia buat observation yang sebegitu rupa. Okay. And then little bit on designing question sebab I believe dalam group project nanti kita akan sentuh benda ni, right? So there are types of question that usually being asked in the questionnaire. Ada yang tanya open-ended. Okay, open-ended ni usually kita nak tahu opinion lah. What do you think about UiTM? Okay. Tapi kalau kita nak dapatkan data tu kuantitatif ataupun kualitatif, tak bolehlah tanya open-ended question. Okay. So kalau berkenaan dengan kita nak categorize data, okay, kita nak dia dalam bentuk discrete, kita nak bentuk dalam kualitatif. So ada kategori, so kita maybe nak groupkan parents monthly income ataupun student source of income. Sometimes student source income sendiri, okay, ada yang daripada parent, ada daripada scholarship, ada daripada loan, ada daripada self funding, okay, dia kerja sendiri. So itu dalam bentuk kualitatif. And then this one dalam bentuk ordinal, okay. Dan kalau kita perlukan data tu dalam bentuk continuous data, okay, kuantitatif tapi continuous, then maybe kita akan biarkan satu tempat kosong, so that respondent will fill up the answer like 2 digit. Contohnya amount spent in revision for subject introduction to statistics. So kita nak tengok berapa jam student study. Adakah dia dekat nak quiz nanti baru dia study, ataupun dekat final nanti baru dia study, berapa jam seminggu. That one kita boleh buatlah satu tempat kosong untuk respondent fill up. Okay. So ni ada tips dia lah. Okay. Question mesti short and simple, understandable. Okay. Avoid vague and ambiguous. Maksudnya vague ni kita nampak macam ayat tu smart betul lah, tapi kita pun tak tahu apa sebenarnya yang kita akan dapat daripada jawapan yang diberikan. Okay. Avoid leading question. Okay. Yang ni dia selalu kita buat macam scene setting pula. Which train company do you use most often? Presume that respondent travel by train. If you don't, they can't answer. Macam kita dah limitkan cara jawab ni, padahal kita dah belajar sampling teknik dekat awal. So dekat sampling teknik ni kita dah tahu okay, type of respondent yang akan jawab. Cuma kita nak tengok pecahan kategori dalam tu. Okay. Avoid double barrel question. Okay, satu soalan tu okay, untuk kita sebut serampang dua mata. Macam tu lah kan. Satu lagi adalah in my opinion, avoid kita sebut macam interrogate question. Always tanya why. Maybe kita boleh rephrase. I usually I will have breakfast in the morning around. Okay, kita nak tengok ataupun kita nak buat kategori dia kan. Usually I will have my first food of the day during. So kita buatkan senarai jawapan dia. Morning, evening, okay, later of the day, contohnya kan. So kita tak tanya what time do you have your breakfast. Breakfast patutnya pagi lah, tapi dia tak makan pagi, kan. Kita asyik what sampai ke sudah, jadi orang pun rasa macam di soal jawab. Kalau
tak selesa. So that one kita akan expose lah from time to time. Okay, bila mana kita hands on benda ni. Right, simple saja. I think that's all. Thank you very much.